seguir con un tema muy importante que se llama la fogata de la discordia. Estamos hablando de aquellos ambientes hostiles que nosotros o otras personas están propiciando, y que eso, mis amados, no es correcto. Leemos la palabra de Dios en Proverbios 26:21. Proverbios 26:21. ¿Lo tenemos? Bien, vamos a leer la palabra de Dios en el nombre del Padre, del Hijo y de su Espíritu Santo. El carbón para las brasas y la leña para el fuego, y el hombre rencilloso para encender contienda. Y el hombre rencilloso para encender contienda. Vamos a orar. Padre, bendiga su palabra. Le pedimos que nos hable al corazón. Espíritu Santo, tome control absoluta de la mente y el corazón de este inútil predicador, porque queremos, Dios, que tu iglesia se edifique. Por eso te pedimos, Dios, que los dones de tu Espíritu Santo sean para edificación y no para el provecho ni el vientre de un pastor, sino, mi Dios, para que bendiga a tu iglesia con palabra viva. Te pedimos también que nos regales un terreno fértil donde tu palabra pueda germinar y pueda haber fruto. Que este día, Señor, haya un buen deseo de poner por obra lo que tú nos vas a enseñar por medio de tu Espíritu Santo. Quédate con nosotros, Señor, en el nombre de Jesús. Amén y amén. Podemos tomar asiento. Habrán cosas en su vida que son el resultado, diga resultado, o la causa de algo que usted ha sembrado. Algunas mujeres dicen, yo no era enojada, el infeliz ese me hizo así. Yo no era celosa, pero le encontré un montón de textos. ¿Cómo quiere que no desconfíe? Entonces, ¿qué estamos viendo? Un efecto, pero que hubo una causa. Entonces, ahora, mis amados, estamos también tratando de que usted pueda conocer algunas actitudes o malas actitudes que harán vivas o que harán que vivas un ambiente solo de contenciones y pleitos. O sea, que usted va a vivir solamente en un ambiente de peleas y pleitos, poniendo en riesgo, diga riesgo, poniendo en riesgo la buena armonía con las personas, especialmente con las que el Señor ha puesto a su lado. Hay personas que Dios nos pone a nuestro alrededor que son muy especiales. Yo le invitaría que cuando alguien tenga confianza en usted, procure no defraudar esa confianza. Por favor, procure con lo que más pueda atender ese buen consejo. Porque la confianza, mis amados, no se pierde de un solo, pero sí empieza a bajar, y por eso no te van a creer. Por eso hemos titulado la meditación, la fogata de la discordia. Y la última parte que a mí me llamó la atención dice, y el hombre rencilloso. El hombre rencilloso, dice ahí al final, para encender. O sea, está hablando de una manera metafórica. Yo no sé cuántos han hecho fuego más de alguna vez acá. No han agarrado fuego, ¿ok? Esas pasiones desordenadas es otra cosa, ¿ok? Sí, está el fuego, ¿verdad? Y si usted no le pone más leña, se apaga. Entonces lo mismo ahorita va a depender de usted, que no haga las actitudes que vamos a hablar ahorita para que usted haga apagar cualquier fuego de contención, que las peleas no son buenas, menos para un cristiano. Jesús dijo en las bienaventuranzas, bienaventurados los pacificadores. Esos son los llamados hijos de Dios, no los que andan en una Biblia, no los que andan con una corbata, no los que predicamos. El pacificador es el que anda evitando problemas. El pacificador es aquel que dice, pasemos la página, amor. El pacificador es aquel que dice, no, yo no quiero tener problemas. O sea, el pacificador. Entonces veamos, dijimos primero que debemos de conceptualizar bien qué es la rencilla. ¿Qué es la rencilla? Decía el concepto, según el diccionario de la Real Academia Española, que la rencilla es un resentimiento o un rencor entre dos personas
que suele manifestarse en discusiones, riñas o actos de venganza. Me llamó la atención que el rencilloso anda un resentimiento o anda un rencor. Yo me quito el nombre si todos los que aquí estamos guardamos un rencor contra alguien. Solo él y de ahí todos andan en una feliz comunión con Dios. Todos los que aquí estamos, incluyendo al pastor quizás, tenemos un resentimiento o un rencor contra alguien. Yo a veces hemos estado, le voy a hablar como pastor. Como pastor me ha tocado quizás, yo fui uno de los primeros que cargué a Valeria cuando nació. Estuve cuando se casó Miguel Morán, ahí estuve yo dándole mis condolencias. Me tocó escuchar por horas al hermano Helio sus llantos: pastor, yo no tengo novia. No me va a dejar mentir, Helio, que estábamos hasta las 12 de la noche platicando contigo. No un día, cada vez que habíamos culto, él me buscaba para estarlo oyendo, y la misma canción: asómate a la ventana. Hubo una hermanita que Dios nos regaló un milagro de un trasplante de riñón. Ya estaba en las últimas. Y ahí estuvimos. Cuando ella despertó de la operación, a las primeras personas que vio fue a mi esposa y a mí. Y no lo hago, hermano, para sacar o para decir lo que uno hace en secreto. Me refiero a que uno trata de hacer las cosas con la mejor intención, pero que hay personas que no valoran una acción y terminan hablando mal de uno. Hermanos, nunca en nuestra iglesia, por ejemplo, hemos cobrado para que alguien haga una celebración. Es gratis. No cobramos. O sea, la iglesia no es para hacer negocio, es para predicar la palabra de Dios y para vivir en verdadera coinonía como familia en Cristo. Entonces, pero de repente, ¿verdad? Hay una persona que se empieza a expresar mal de mí y empieza a hablar mal y decir cosas, y tal vez el diablo me está queriendo tocar y aflorar y decir: mira, y todo lo que hiciste es por él, por un ejemplo, ¿verdad? Y digo yo: esto no viene de Dios. Entonces hay que tratar de distanciarse del resentimiento, porque el resentimiento, mis amados, es peligroso, porque le va a crear raíces de amargura. Las raíces de amargura le van a cortar la comunión con Dios. Y cuando no tiene comunión con Dios, usted va a orar y no va a obtener no prosperidad, bendición de Dios. O no va a tener lo que es más importante que una bendición: tener paz. Porque cuando usted tiene paz, ya sea que coma frijoles, carne o lo que sea, usted siente una gran llenura. Usted se lo come, pero de manera sabrosa. Es tan importante, pero por eso le digo, comenzamos diciendo o definiendo si realmente yo, o sea usted, tenemos un resentimiento o rencor contra alguien. Porque esta se va a manifestar en que usted solo va a vivir discutiendo. Dos, o van a haber riñas, o usted se va a querer vengar. Ojo por ojo, o como dice esa alabanza: golpe con golpe yo pago, beso con beso devuelvo. Ah, que el amor que dejó mi... Y ahí comienza la alabanza, ¿verdad? Pregúntese, usted que se dice llamar cristiano, usted que dice que postea: estoy en el tabernáculo, ¿lo haría Jesús? Porque cuando a él estaban poniendo los clavos, ¿qué dijo? Padre, perdónalos, porque no saben lo que hacen. Yo sé que hay personas que lastimosamente están siendo utilizadas por Satanás y están queriendo provocar quizás en usted un resentimiento. Pastor, entonces me está pidiendo. No, yo le estoy pidiendo que usted trate de desarrollar la comunión con el Espíritu Santo, porque Dios a usted quiere bendecirlo. Pero si usted no permite, o si usted no hace a un lado los resentimientos, difícilmente va a poder Dios bendecir su vida. Hablábamos, mis amados, que hay cosas bien importantes en toda relación. Yo le aconsejaría que si usted el día quiere tener buenos amigos, una buena amistad de pareja,
lo primero que debe de haber en la vida de un cristiano es ser prudente. Una persona prudente es digno de confianza y es bueno para ser amigo. Pero alguien que no calla nada, no va a tener amigos, vas a tener cheros, compadres, pero nunca un verdadero amigo. Alguien me dijo un dicho por ahí, que mejor tener un amigo que $100 en la bolsa. Y yo lo he comprobado. Es mejor tener un amigo. Entonces, pero para que tú realmente aprendas a hacer una buena amistad, tienes que ser prudente. 2, hay que esforzarse por tener dominio propio. Usted como cristiano tiene que aprender a tener dominio propio, y eso viene en el paquete cuando usted es cristiano. 3, mis amados, en toda relación, y voy a hablar en los matrimonios, levánteme la mano, ¿cuántos acá estamos felizmente casados? Amén. Ok, levántenme la mano los que tienen una relación de noviazgo en público. Ya vamos a levantarlos de secreto, pero ahorita vamos en lo público. Los que andan bajo así en secreto. Va. Mire, sin el fundamento del amor, ninguna relación va para ningún lado. Se termina. Se termina. Pastor, ¿por qué? Porque el amor todo lo perdona, todo lo sufre, no busca lo suyo. Dentro del cristianismo o la cultura latina, ¿cuál es el problema en las familias? El machismo. Mujeres muy capaces, pero el hombre siempre le quiere poner el pie. Hay muchos hombres inseguros que tal vez tienen mujeres guapas. ¿Y por qué te pones esa pantalón? ¿Por qué te pones ahí? Para vos, infeliz, le dice todavía la mujer, ¿verdad? Entonces, porque viven demasiado inseguros. O sea, pero lastimosamente, ahora, ¿de dónde nace eso? No hay amor. Porque cuando usted conoce el amor, usted lo que hace es apoyar a su pareja, no pautar a su pareja. Usted trata de impulsarlo y usted se siente orgulloso. ¿Sabe? Siguiendo con esta figura de la parte machista, ¿va? ¿Cuántos conocen a la predicadora Joyce Meyer? Yo me imagino que el esposo se ha de sentir orgulloso sentado escuchando una predicación de su mujer. Y logró entender que quien Dios le había escogido para ser una gran escritora, para ser una mujer evangelista, o sea, unas cruzadas, hermanos, impresionantes. Que como yo no quisiera que saliera una Joyce Meyer de aquí del tabernáculo de Hollywood. Y digo, primero Dios, Señor, amén. Pero ¿qué tuvo que hacer ese hombre? Dejar que ella se desarrollara. Dejar que ella desarrollara los dones. Entonces muchas veces nosotros, pero ¿cómo se puede? Con el amor. Con el amor, ¿por qué? Porque con el amor estamos para apoyarnos. A ver, para que le funcione su relación, apréndale a ver más las virtudes que tiene su pareja que sus defectos. Y quiere que le diga algo, todos tenemos una gracia. Sí, todos tenemos una gracia. Aquí no hay feos ni bonitos, lo que hay son gustos. Porque usted puede decir, ay, el hermano, la muchacha con que se quedó, pero a él le gusta. O la hermana, ay, con el hombre que quedó, pero a ella le gusta ese chiquito, cascorbito, pelo parado. ¿Está bien? ¿Y qué puede hacer? No estoy hablando de vos, Kevin, ¿oíste? Estoy hablando de cualquiera. Amén. O sea, mis amados, no hay feos, no hay bonitos. ¿Qué hay? Gustos. Entonces viene usted y siempre, fíjese en algo de su pareja. Yo le voy a decir qué me gusta de mi esposa, a ver si no me meto en problemas. Mire, ella, me encantan las manos. Si algo que a mí me encanta de mi esposa, no es su lindo cabello, no es sus ojos cuando esté enojada, porque se le ponen, hermano. ¿A cuántos esposos ven que les cambian los ojos a sus esposas cuando están enojadas? Ay, solo a mí, ¿no? Sí. Mire, me encantan sus manos. O sea, eso es lo que a mí me encanta. O sea, y algo que me aferro, y hermano, y van pasando los años. Yo voy cambiando. Yo soy como el garrobo, más viejo, más chavocho, pero ahí voy. ¿Sí? Pero voy cambiando. No somos los mismos. Hermano, me ha dado 2 bellos hijos. ¿Sí? Su cuerpo no es igual. ¿Sí? O sea, pero más allá de eso, el amor sirve, oiga bien, porque no buscamos lo nuestro, no nos fijamos en los defectos, nos fijamos en las pocas virtudes que tenemos, porque no somos abundantes de virtudes, hermano.
Yo soy del principio que tenemos más defectos que virtudes, cada uno de nosotros. Pero no nos vamos a detener ahí. Hay acciones. Yo, por ejemplo, digo, hay mujeres que son tan derechas, decimos nosotros, tan leales que no han estado en las buenas, han estado en las malas contigo. En la pobreza, cuando no has tenido trabajo, etcétera. Entonces uno dice, me saqué la lotería con la mujer que yo tengo. Porque hay otras que solo son intereses. ¿Vea? Pero aquí no hay de esas, no hagan esa cara, hermanas. Ustedes todas son cristianas, amén. Bueno, para prueba, mire con lo que se quedó. Pero sigamos, hermano, mire, vamos a ver. También, mis amados, no hay que permitir que las molestias echen raíz. Esa semilla de las molestias son un problema. Empezar con las cosas personales. Tenga mucho cuidado. Guardarse una y decir, la próxima yo se la saco. No le va a funcionar. Va a echarse abajo esa buena amistad, especialmente en lo que es la vida de pareja. También es importante, dijimos, no desatender tus responsabilidades. Hermano, yo aprendí esto. Papá no solamente se trata de criar, porque el que cría es alguien que solo provee. Aquí está el dinero para esto, aquí está el dinero para esto. No, papá, hay que también hacer buenos amigos en la vida de nuestros hijos. Hay que tratar de ser unos buenos orientadores, más que todo eso, comprender sus diferentes etapas y que los hijos, mis amados, se crecen rápido. Se crecen tan rápido, cuando usted menos se viene a dar cuenta, ya están más grandes que usted y usted más viejita. Mire, amén, dije un montón de, allá están las del asilo, mire, allá hasta atrás están. No se entiende sus responsabilidades. No, las hermanas también son como las gallinas, ¿vea? Mientras más viejas, más dura el caldo. Pero bueno, ahí vamos, amén. Mire, hermano, hay que tomar en cuenta que en toda separación está el obrar de Satanás. En toda separación. Nosotros permitimos que Satanás nos endureciera el corazón. Dios es un Dios de oportunidades, pero aprenda. Yo siempre he creído que Dios es un Dios de oportunidades. Y cuando me vienen las consejerías, pastor, ¿y yo puedo rehacer mi vida? Y le digo, pues sí, hermano, sí puede. Y yo, pastor, me dice la hermana, pues no está tan chocada, pero dele, hermano, te siga, vaya a algo. Sí, yo creo unas segundas, terceras oportunidades. Si usted no dice Pablo, pues que el que no tiene don de continencia, ¿qué sé? Pero agarre algo de la gente, oiga. No que en la desesperación va a agarrar a cualquiera, no, ahí no. En oración, en meditación. ¿Sabe? Yo aquí hay una hermana que dio testimonio, dijo, yo escuché al pastor que dijo que nosotros tenemos oportunidades y empezó a orarle. Y se lo pidió, quiero así, quiero así. Después estaba dando testimonio que Dios se lo proveyó. O sea, pero qué bueno, pero reconocer, porque para que a usted le funcione la siguiente relación, tiene que aprender de los errores que lo llevaron al fracaso. Si no aprende, usted va a cometer los mismos errores. Porque hay algunos que lo único que hacen una nueva relación con las mismas mañas, con las mismas inseguridades. Así no funciona una relación. Es que aquella me engañó y ya está. No, no es así. Hay hombres que ahogan a la pareja. O sea, no le hables aquí, no saludes aquí. ¿Por qué miras al pastor? Algo te tenés con el pastor. Y no está predicando el hombre. ¿Cómo querés que no lo vea? Pues, porque hay hombres que son bien inseguros. Y esto lo hablo con tanta libertad porque aquí no hay nada de eso ahorita. Solo de este lado, amén. De aquí todos unos grandes inseguros, mira, no dijeron nada. Dijimos, hermanos, que ¿qué nos puede encender una contienda en una buena relación? ¿Qué podía encender ese fuego de la contienda de que solo hay pleitos? El domingo pasado aprendimos, en primer lugar, las actitudes deshonestas. Amén. Lo deshonesto no es de un cristiano. ¿Me está oyendo? Un deshonesto no son prácticas de un cristiano. ¿A qué se acostumbró? ¿Qué conocimos en Jesús? En que Él hablaba con la verdad. Y que nos enseñan los escritos paulinos que el padre de la mentira es Satanás. Y la madre la supuesta, vamos, sigamos, amén. Entonces, en primer lugar, ¿qué va a crear un ambiente hostil en tu vida como pareja, en tu vida como amigos? Las actitudes deshonestas. Yo hay personas que les brindo la confianza, pero sus actitudes me hacen que yo me distancie.
Y exigen confianza, exigen que uno sea derecho cuando ellos no son honestos con uno. Entonces, es muy importante las actitudes honestas. Ligerito enciendan la discordia. Y empezamos, ¿verdad? Yo sé que muchos acá pueden dar fe. ¿Dónde comenzó el problema con su pareja? ¿Qué le halló en su teléfono? Porque, mis amados, muchos lo hemos convertido en una maldición. Por aquí Satanás quiere destruir tu hogar. Por aquí. Porque hoy la comunicación, ya no hay barrera. ¿Sabe que hay gente que es bien bobita? No han venido ahora, pero tienen romances cibernéticos. Pastor, yo le envío $300 a mi novia. ¿Y de dónde? Argentina. ¿Sí? ¿Y cuántos años tenés de ser novio? 18 llevamos ya. Amor de lejos es como los conejos, dicen, algo así. ¿Ven? Y hay gente, a mí me preocupa los hombres ya de edad, porque esos son proclives a que se las bajen las mujeres también, que los bajen. Y que mire usted, don Galván, qué guapo. Quieto. Ay, hermano Richard, usted tan lindo. Yo digo, ya le van a bajarlo poquito, ya le voy a poner el dedo con la niña Reina, digo yo, la hermana Reina, ¿va? Hermano, hay gente, créamelo, me preocupa, mujeres de acá, trabajadoras, que se queden con un vago, con un haragán. Sí, hombre, me da tanta tristeza. Me da tanta tristeza, digo yo, ¿dónde está? ¿Sabe por qué? Porque obtuvieron las cosas con las mentiras. Peligroso, mis amados. Usted es una persona que no quiere ser honesto en nada, siempre va a vivir en pleitos. Le voy a decir este principio con Dios: todo sale a la luz. Yo doy fe. Solo yo. 2 nada más, 3. ¿Alguno quiere hablar en lenguas y profetizar? Dele. ¿Nunca lo han descubierto en algo? ¿Nunca? ¿Miguel? No una, dice Miguel, mire. Reincidente. Los ocultamientos, ¿verdad? La doble moral. Queremos fingir que somos servidores, que andamos una corbata, que andamos una Biblia, que tenemos un privilegio. Y después de terminar acá nos vamos a tomar. Eso es ser cristiano, hijo. Apartate, servir de estorbo, de piedra de tropiezo. O sea, no estamos hablando de condenarte. Tú puedes venir y escuchar, pero no puedes deshonrar la iglesia del Señor. No se puede. Porque hay que, las actitudes deshonestas encienden contienda. Encienden contienda. La deslealtad. Hay parejas que no se merecen lo que reciben de los hombres o de las mujeres. No se merecen. Y le voy a explicar esto, hermano. La Biblia describe que hay un Dios de justicia. Que hay un Dios de justicia. Y no se le escapa nada. No queda nada impune. Todo, mis amados. No hay nada. No hay tal de que me engancho, me engaño a mi mujer, me engaño a mi marido, o a este lo tengo tontito. No hay. Lo que yo engaño a la congregación. No hay. Lo que mira, yo metí la mano en la ofrenda y no se dieron cuenta. No hay engaño delante de Dios. ¿Por qué? Porque tenemos un Dios de justicia. Y Él le hace justicia a cristianos y a inconversos. Porque Él es un Dios de justicia. O sea, no solamente es para nosotros los cristianos la justicia es para todos. Y le digo, no hay nadie acá en la tierra que nos vamos sin pagar lo malo que estamos haciendo. No nos podemos complacer de lo malo. Tenemos que buscar la misericordia de la restauración. La número 2, ¿qué podía encender una contienda en una buena relación? Hablamos cuando no hay avances en mejorar el mal carácter. ¿Qué enciende la contienda? El mal carácter. Pastor, mire, si cuando yo me casé ya no era así. El mal carácter a cualquiera destruye.
Hay una cosa, hermano, le voy a decir, cansa. Hay una palabra que dice harta, que no es mala palabra, sino que es rebalsar, pues, estar completo. No se queje cuando el día de mañana su marido no llegue a la casa. Siempre lo hemos comparado y hemos dicho, entre una esposa o un esposo debe de aprender a ser esposo, amigo y amante. Y no sé qué otra cosa más, pero bueno, por algo ahí. ¿Y por qué, pastor? ¿Cómo contestarla? ¿Cómo responde un amante? ¿Cómo ve las libritas de más? Bien. ¿Cómo las ve el hombre? Qué gorda estás. Vamos al súper. Ay, ¿para qué vos? El marido. El amante, yo le llevo la carretilla completa, amor. ¿Sabe que el amante siempre está dispuesta, hermana? ¿No le duele la cabeza? Siempre toma Advil. Y vámonos. ¿Sí? Uy, perdón. El amante nunca lo recibe como, ya venís. ¿Por qué venís? No, lo he estado esperando. Al fin se acordó que yo existía, niño. Y todavía le dice el sinvergüenza, ¿va? Es que no me dejaba a mi esposa. Y le dice la otra sinvergüenza, porque la amante es peor. Ay, rebusque ese niño. Así, hermano. Entonces uno tiene que aprender. Yo cuando mi esposa me dice, no hay agua, ligerito voy corriendo a traerle, hermano. No vaya a ser. Eso de ir al mall, mire, con las mujeres, qué difícil, hermano. La peor tortura para un hombre es ir a comprar un par de zapatos con una señora. Se miden 100 pares de zapatos y ninguno le gustó. Vamos al otro mall. Y usted con una gran cara. ¡Qué aburrido sos, Juan Alberto! Amor, llevamos 3 horas queriéndote comprar un par de zapatos. Sí, ¿verdad? Pero como no son para vos. Así son las mujeres. A las mujeres hay que entenderlas, dice una alabanza por ahí. Mire, terrible. Pero hermanos, el mal carácter. El mal carácter. Entonces usted tiene que aprender a crear un ambiente ¿de qué, hermanos? De una buena relación. Tratar de controlar nuestro carácter. A ver, ¿cuántos se acuerdan de su noviazgo con su pareja? Veamos, ¿existía el tiempo? No. El hombre esperaba a la mujer media hora. Porque ella se arreglaba tanto en el espejo. La plancha, no, otra vez. Y ahí me quemé, pero no importa, que me vea bien, chepe. Porque las mujeres solo planchan. ¿Se ha fijado que hay pelos que bien lisititos, pura plancha, si greñas de leonas mal amarradas son? Pero bueno, ellas andan bien ahí, ¿verdad? Pero en el noviazgo importaba eso. Ay, me agarró la tarde. No importa, mi amor, yo para usted tengo todo el tiempo del mundo. Novio. Y ya casados. 3 minutos infeliz. 3. Y si no, te dejo. Y cuando es de novio usted va a traer a su pareja donde sea. De casado, allá llegás. ¿Nunca la han hecho llegar, hermana? ¿Ah? De novio, usted la iba a traer donde sea. En el trabajo, en la escuela, la casa, en el mall, donde sea, usted de novio iba y ahí estaba. Y de casado, allá llegás. Allá llegás. ¿Qué influye en eso? Muchas veces el mal carácter. Toda relación hostil va al fracaso, tarde o temprano. Tarde o temprano, toda relación hostil va al fracaso. Hay uno, cualquiera de los dos dice, hasta aquí con esta persona.
Yo no me casé para estar lidiando con otro viejito cascarrabia. Y dicen las cougar, por eso me voy a buscar unos 10 más joven que yo, dicen las hermanitas. Porque hay hermanitas que se van a escuela bíblica a vigilar a los niños. Cuando crezca, dicen todavía. No, si es que hay abusivas. Como les dice el Señor sus verdades, ¿verdad, hermanas codiciosas? Mire, número 3, ¿qué puede encender una contienda en una buena relación? Hermano, cuando el chismoso se muda a sus vidas. Cuando el chismoso se muda a sus vidas. En mis consejerías, cuando ha habido infidelidad y la pareja quiere rehacer su vida, yo les digo, vamos a hacer un trato. Porque hay personas, hermanas, tan metidas, pero súper metidas, usadas por el diablo para querer destruir esa relación, para desprestigiar, y empiezan, venga hermana, ya sabe la última. Ay, gracias a Dios que volvió con su esposo, pero le voy a contar, estos ojos que lo van a comer los gusanos. Vio cómo entraba al motel el hermano. Y la otra se queda retorciéndose como ligosa con sal, para aquellos que conocen las ligosas, ¿verdad? Sí, y la sal y ahí retorciendo. Y ya habían hecho las paces y entra, ¿verdad? Así que aquella la llevaste ahí, y a mí ¿cuándo? Decime, Juan Alberto. Mire, los zapatos que anda, él se los regaló. Mire, donde usted se sienta, ahí se sentaba ella. Mire, a ese parque que usted fue, ahí la llevó también a ella. ¿Qué le está haciendo? Dejó mudar al chismoso en su vida. Yo le digo, hagamos un trato. ¿Han decidido perdonarse? Sí. Ok, tenemos un problema que no olvidamos. No olvidamos. Pero mientras menos sepamos, menos daño nos vamos a hacer. Entonces hagamos algo. A partir de ahora, cualquier persona metida que le quiera hablar y que ustedes lo están intentando, no lo atienda. Si usted quiere superar y mejorar esto, si no, mejor sepárense. ¿Por qué? Porque están haciendo que el chismoso se mude a sus vidas. Toda relación es de 2, no es de 3. ¿Me está oyendo? Toda relación es de 2, no de 3. No de 3. Eso es muy importante. Nosotros con mi esposa vivimos por ejemplo, un modelo, pues, pero cada quien sabe su vida, mis amados. Como qué nos gusta hacer juntos, qué no nos gusta hacer juntos, etcétera. Pero pastor, a partir de ahora usted, aquí le tenemos su silla para que ustedes se sienten juntos. Hermano, déjeme a mi vida tranquila. Preocúpese usted en buscar marido porque usted no tiene. Pero nosotros sabemos cómo llevamos nuestra vida. Pero es importante, oiga bien, que toda relación es de 2. Es de 2 y es lo más importante. Toda relación, hermano, tiene un inicio y nunca podrán haber reclamos del pasado. Diga pasado. Si usted comienza una nueva relación, no puede estarle criticando, juzgando o mencionando el pasado de alguien. Sino porque cree que tenemos en nuestro himnario una alabanza que dice, ya lo pasado, pasa. No me interesa. Y que descanse en paz la diva de Juárez. Amén. No, hermano, no podemos. El día que usted quiera una relación juzgándole o recordándole el pasado a alguien, usted no sirve como pareja. Usted no sirve. Porque ninguno de nosotros somos dignos de apedrear a nadie por el pasado, por los errores de alguien. Y le digo algo más grande todavía. Si hemos recibido a Cristo como nuestro Salvador personal, esos pecados fueron limpiados, fueron lavados con la sangre preciosa de Jesucristo. Tenemos que aprender. Entonces, en tercer lugar, ¿qué puede encender la contienda? Que el chismoso se llegue a vivir a tu casa. Cuidado con el chismoso.
Pastor, y en las iglesias hay. Pastor, en las iglesias hay chismosos. No, hermano, mentira, no hay. Número 4, para ir terminando, mis amados. ¿O le seguimos con la tercera parte de este mensaje? Bueno. Número 4, ¿qué puede encender una contienda en la buena relación? La poca sabiduría para las finanzas. La poca sabiduría para las finanzas. Eso, mis amados, también enciende contienda. Mire, pastor, habíamos ahorrado, habíamos dicho que esto era para invertir en el hogar. No, él quería sus rines y sus llantas del sueño. Y mire, no tenemos dónde sentarnos, pero él tiene llantas. De ahí el extremo, ¿verdad? Hay que pagar los biles. No, pero ella quiere su pelo en sueño, pelirrojo. Y hay que ir allá donde el mariconcito de allá de no sé dónde, porque él sí lo hace bien. Y hay que ir, hay que gastar $200, porque primero muerta que sencilla, Juan Alberto. Y hay mujeres tan extremas. La lipo. Ahorremos para la lipo, Chepe. Oye, para la lipo. Mira, es porque no ahorramos para la prima de una casa. No, Juan Alberto. Primero la lipo. ¿Cómo te pones? Y empezamos. Qué triste, ¿verdad? ¿Y qué encendemos, hermano? La contienda. Dice el otro. Porque, mis amados, cuando se hace una relación de noviazgo, de matrimonio, nunca se persiguen objetivos independientes, sino uno para todos. Y es el bienestar no de uno, es de todos. Pero muchas veces el que tiene poca sabiduría para las finanzas destruye su hogar. Pregunte sus malas decisiones, cuánto atraso financiero tiene su familia. ¿Cuánto atraso financiero le ha causado sus malas decisiones? Diga deudas, por favor. ¿Nadie debe aquí? Mire, esos los 3 de ahí, todos tienen una gran solvencia. ¿Y por qué no diezman, pues, hermano? ¿Sí? ¿Sí? ¿Qué nos llevó ahí? Una mala decisión financiera. Una mala decisión, no tomar en cuenta a Dios en nuestras decisiones. Y créamelo, si por algo se destruye una familia, es por la finanza. Yo he conocido muchas, fíjese, se supera los celos, las infidelidades, pero las finanzas es un pilar tan vital que a cualquiera se acaba. No, dice la pareja, yo me cansé de vivir arrimado con fulano y mengano si este siempre no le alcanza dinero por su vicio maldito. Yo me cansé de aquí y empiezan a decir, y ya no, pastor. No, hermanita, dígame la verdad, usted tiene otro hombre. No, pastor. Si la verdad es que ya me cansó esta persona, mire, nos está llevando al fracaso en nuestra vida financiera. Yo me cansé de no poder comprarle algo a nuestros hijos. Yo me cansé que toda la vida vivimos endeudadísimos, tapando un hoyo, abriendo otro hoyo. Mire cuántos años vivimos pagando este préstamo. Y empieza aquello, hermano. Muchas veces la poca sabiduría para las finanzas. Mi hermano, donde no hay sabiduría en las finanzas siempre habrá escasez. Donde no hay sabiduría. ¿Sabe? Es importante establecer prioridades. Diga prioridades. Es importante. Algunas de nosotros, usted tiene que saberlas. Una acá para vivir en Estados Unidos, una prioridad es la renta. Amén. Es lo primero. Número 2, la comida. ¿Sí? La comunicación. Pero hay cosas que, hermano, puede hacer que no sea el tiempo, hombre. Yo hay cosas que siempre las he soñado, pero puede hacer que no sea el tiempo. Porque yo vivo a base de prioridades. A base de prioridades. Ahorita que le llega a uno una oferta de un vehículo o algo, digo yo, bueno, si es más de lo que yo estoy pagando, ¿yo para qué voy a querer eso?
porque no me da el presupuesto. Pero hay unos que dicen, va, por fe, ya te diste en los dientes. Porque es la vanidad la que te está moviendo a algo y no la voluntad de Dios. Créamelo. Bueno, sigamos, que en esta parte los veo bien serios. Hermano, la mala administración frustra al que aporta. La mala administración frustra. Se cansa de yo doy y siempre en el hoyo financiero. No, pastor. Ya le he dicho, separaciones, hermano. Fracasos, no por infidelidad, no por temperamento, no por chismes, sino por una mala administración financiera. Se vienen abajo y hay contiendas y hay pleitos. Yo sé que su hogar no es ese, hermano, porque yo sé que usted está tratando de buscar en Cristo la sabiduría de lo alto. Y yo espero que usted tenga esa dicha de poder vivir una vida estable, pero van a ser sus acciones. Usted va a cosechar un día sus acciones. Hablar con la verdad, ser sabio para las finanzas, prudente para no permitir, no oír cosas que realmente a su vida espiritual no le edifican. Yo espero que el que tenga oídos para oír, oiga lo que el Espíritu Santo habló a su corazón.